Bagaimana tata laksana untuk penderita batu alergi? Yang pertama kita cari tahu dulu nih, apa yang menyebabkan kita alergi. Misalnya debu, asap, udara dingin, atau aromaterapi. Kalau sudah tahu penyebabnya apa, ya kita jauhi, jangan dekat-dekat. Karena kalau kita jauhi alergennya atau sumber alerginya, maka insya Allah alergi kita tidak akan kambuh. Gitu teman-teman.